Hi thaizing Pathian kan bia kan thangṭhatnak hmun ah kan zapi te Pathian bia in thazaang lak ṭi dingah kaa thimmi Baibal Cathiang hi hmun thum ah a si lai. Hmun thum ah ka hun rel lai. A hmun khatnak ah rel ka duhmi hi Salm fung 30 le fung sarihnak caang 11nak ka hun rel lai. Salm fung 30 le fung sarihnak caang 11nak. Sihmanhsehlaw mi toi ah aa dormi cu ram chungah hin him tein an um lai i daihnak kha tlamtling tein an hmuh lai. A pahnihnak ah rel ka duhmi cu Filipi cakuat dal hnih caang ruknak le caang sarihnak. Filipi cakuat dal hnih caang ruknak le caang sarihnak. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. A donghnak bik ah hun rel ka duhmi cu Luka thawngṭha Luka thawngṭha dal 18 caang 14nak zawnte kha a si. Luka thawngṭha dal 18 caang 14nak ka hun rel lai. Hihi kaan chimh hna, Farasi mipa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭinmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi, tong, mi tangah aa dormi cu mingan ah ser an si lai, tiah Jesuh nih a ti. Cathiang kan relmi kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram seh. Amen. Amen. Tu cu thawngṭha chimtu sinah caan kan pek cang lai nain chikkhat te theihternak te ka vun tuahter ta ka vun tuah ta lai. Nihin i pulpit cung kaimi hi a dang cu mihlun kan si ko i mithar pahnih an um i mahte kha theihternak ka vun tuah ta lai. Biakinn kauhnak ca i thla a cammi kha Pu Biak Kham ti si i kan senior pastor Reverend Thla Uk te khuami Buanlung bak si timi te kha ka vun in theihter ta hna. Atu i nihin i thawngṭha a kan chimtu ding hi kannih Khrihfabu hi mi vanṭha bak kan si. Bible siang kaimi vialte hi kan fale kan naule lawngte an si. Hika caan an kan hmanpi lengmang i kan i lawm tuk hringhran. Atu zong ah hin tlangval ah nan rel sual lai. Fa pathum nei, nupi pakhat te nei, a mi ta suh zong hika hin an fale sianginn kainak ah an rak i ṭhial dih cang i Reverend Ni Cung Thang sinain a ṭum tik i kut nan tlaih ahcun Biakcin Thawng pa nan ti lai. Mah te kha meihset ka duhmi si. Zion ah Reverend Ni Cung Thang tiah rian a ṭuanmi si atu hi Bible sianginn a kai caah Dimin a kai lio si caah hika hin a ummi si. Zion Baptist Church cu hringtu ka nu le ka pa an biakinn si i kan i khat kaa lawm tuk amah sinah caan kan pek cang. Upatmi le dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, ni thaizing ah kan miphun, kan nu le kan pa Khrihfabu tiah kan i ruahchan zungzalmi le kan i bochan zungzalmi LBC nan pulpit tlang thiang in Pathian biathiang chimnak caan ṭha ka hmuh caah kaa lawm taktak. Caan ṭha a ka petu, damnak a ka petu Pathian ka thangṭhat i hi tluk in khua ṭha a ka khanpiaktu LBC Rengkun hruaitu kan pastor te kan upatmi hna le nihin ni ah ṭuanvo kan lak i kan hruaitu Khrihfa upa hna, hruaitu upa hna nan dihlak cungah kaa lawm taktak. Ni thaizing Pathian thangṭhatnak hmun ah a rak chuakmi zumtu u le nau Khrihfabu nan dihlak cung zongah kaa lawm tuk ti kha a hmasa bik ah hun chim tak ka duhmi a si. Ka rianṭuannak Zion Tipil Khrihfabu Hakha nan kan dawt tiah ka zumh. Cun nan sinah atu nai ah ka u Biaknu nih chim bantuk khan nanmah bochan tein Pathian biathiang a cawngmi Bible siang rak kaimi nan fale nan naule te hi nan kan dawt tuk caah keimah zong ni thaizing ah hin ka tling ka tlak lo ka phu ka tawk lomi si ko hmanh selaw thawngṭha chim in caan ṭha nan ka peknak a si tiah ka hmuh kaa lawm taktak si. Thaizing ah hin khuaia a satu kan mino pawl kan in uar taktak hna, kan in chawr taktak hna, uar nan um taktak. Pathian nan ṭihzah, Khrihfabu nan dawt, nan phaknak, nan tlun nan kal nan um nan ṭhutnak hmun in Bawipa mithmai nan kawl i atu bantukin Pathian thangṭhatnak hladawh nan kan sakpiak tikah kan caah hin thawngṭha kan ngaih tluk a si. Kan i lawm taktak. Bawipa nih nan i tinhmi cio nan tlamtlinh khawhnak lai thluachuah in pe ko hna seh tiah thla kan in campiak hna. Hi thaizing hi lunglawmhnak bia chim loin um khawh lomi a si caah lunglawmhnak bia a dang te khin LBC cungah hin van chim tak ka duh. LBC cu kan, mil, kan miphun thilrit a kan chawngtu lawng nan si lo. Tukum nan tlangtar hi pakhat le pakhat kan thilri chawng usih tiah nan tar. Kei ka thinlung ah ummi cu COVID-19 kan hun ton dih hnu i kan ram thil sining atu bantuk a hun can hnu i Rengkun khuapi kan fuh kan panh i nan sinte kan luh kan chuah tikah hin LBC nulepa kan in hmuh hna tikah hin le Mithmai panh tein nan kan dawnnak kan hmuh tikah hin kan thilrit nan kan chawn dih cang tiin ka ruat. Cucu keimah pumpak i ka intuarmi ka thinlung a ummi bia kha von chim ta ka duhmi a si. Cucaah kan miphun hi kan thilrit a kan chawngtu lawng nan si lo. Kan tonmi thil chungin nan kan zuanhnawhnak kan zoh tikah kan miphun caah thluachuah phortu nan si ti kha hun chim ka duh. Mizaw mifak conghhramhnak dingah lungrethei in a ummi hna a kan cawnghramtu nan si. Mithi miruak fimtawltu ngei loin kan um tikah fimtawltu nan si. Fimnak hnukdawp in nan sinah aa dormi kan miphun fale hna vialte a kan chimhrin piaktu le a kan cawnpiak piaktu a kan dirkamhtu nan si. Atu ah ralzaam le ralhrial dirhmun in kan hun um hnuah bawmchantu ngei lo bantukin thinlung rethei taktak in kan um caan ah a kan bawmchantu, a kan dirkamhtu nan si. Khualtlawng lamli tlun inn ngei lo pawl kan caah tlun inn kau pin a kan onhpiaktu kan nu le kan pa nan si. Khualtlung mileng dawtu nan sinak cungah hin kan in upat tuk hna, kan in hmaizah tuk hna. Lailei khuasa Lai khuate fa pawl a kan sersiamtu nan si ti zong in ka hmuh. Pathian bia cawngmi zohkhenhtu ngei lo pawl zohkhenhtu le Pathian rianṭuantu kan i khat cio lo. Dornak ngei lo tete dornak thladem petu nan si. Nan cungah kan i lawm tuk. Nihin ah nan biakinn nan kauh chapmi zong hi thla kan cam. Rethei thilrimi hna nih Pathian sinah thilrit kan ṭhumhnak le Pathian bia in thazaang thar kan laknak hmun ah cang hram seh tiah thla kan in campi ve hna. Luka thawngṭha dal kua caang 40 le caang kuanak ah khin kan Bawipa Jesuh Khrih nih ka min in hi ngakchia te tlun inn awnhtu nih keimah tlun inn a ka onh a si tiah a ti bang khan LBC Khrihfabu nulepa hna kan Bawipa Jesuh Khrih tlun inn a onhtu si zungzal ko u tiah thla kan in campiak hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh ti hi nan cah thla kan cammi a si. Ni thaizing hi kaa khatte van tenhtak ka duhmi a um. Atu nai i hlerem an sak hika i nini le hawi le an sakmi nutung no hlerem ka ngeihmi lakah cun a ṭha bik bak si. A thlum taktak. Ka lung zong a van leng pah. A ruang cu nini hika in hi tunai i member than an cohlanmi Thawng Thawng nu vaya Hena Ena nu Ena nu te pawl hi Zion Tipil Khrihfabu ah cun pakhat van chim ta ning law a nawn ti bantuk pawl kha mu Zion Khrihfabu ah hin hlaphel tephel chu a rak har tuk i mi songbook le mi em le a min zong ka philh dih cang tu chan ah an hmang ti lo kha vialte kha hlan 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 i biakinn te ah khin an awkhumhnak rak tawlrel a si an nu le nih hin zan ah mui lakah hin dahmei te he an zulh hna i thianghlim nun timi ṭephel te kha rak chuah a si cu. Cu lio caan ah cun cu thianghlim nun te cu Pathian dawtnak Pathian nih thluachuah a pek in hin ni tiang ngaih khawh ding tein an kan timhtuah piak. Kei chim duhmi cu hika hmun ah hla sami tete cun ni thaizing i hika i hla a kan hruaimi Anna zong kha kan chim cang kha hika i kan farnu kan bochanmi tlemtlem i Reverend Thawng Peng i a innchungnu tlemtlem i a fanu te hun si chih tikah khan kan thinlung ah phundang pin a um. Ka thinlung ah ummi cu nan pastor pa Reverend Peng Thang nih Zion le LBC cu chuakṭi kan si tiah kaa cinken a ti i a chuakṭi te kan si. Kan kum aa khat vei ṭhirual khat te kan si timi kha ka thinlung ah um i a zeiti si hmanh ah hika hmun hi cu kan miphun nulepa Khrihfabu a si i hika hmun a ṭhumi tete a cunglei ṭhumi tete ka hun zoh hna Tikah hla sami te ka hun zoh hna hin Zion kan mino tete hi atu hi 30 leng deuh cu an um rua tiah ka ruat i hika hmun te ah hin kan um chungah hin Khrihfabu caah ho paoh kan si ah mu kei chim duhmi mi santlai mi ṭhahnem si khawh i zuam ko hna usih. Hika hmun ah aa dormi tete zong hi Zion Khrihfabu nih kan nih kan Khrihfabu member hi leng an chuah lai kan cawnpiak hna. Zeitindah kan cawnpiak hna tiah cun nan umnak nan Khrihfabu ah khan zohkhenhtu Khrihfabu an si caah pek ding hlut khawhmi thazaang chuah khawhmi si ahcun lungthi tein va hlu u, thazaang va chuah u, va pe chan u ti hi kan i cawnpiakmi a si. Atu ah hin atu kha ka van kan van i hmu kho lo. Hingbawipa le ka hi thawngthawng pa tana hi zan Khrihfabu local chat kan chuah khawhnak ding caah biakinn hmunhma kan kawl lio le kan chunh lio ah hin Khrihfabu nih herh si ahcun tiah hingbawipu hna hi thong hnih a rak kan hlu hmasa tu si. Hika hin kan pale hna hi local chat chuah lai ti fam cu lungretheihnak tam tuk rak ton si i thonginn ah kan nu le kan pa cheukhat kha biakinn pumh khawhnak ding ca an cawlcanghnak rak kal deng hna kha rak si ve. Cu bantuk ahcun a rak kan tlangtlatu thawngthawng a pu hna hi an rak si hna i ka hei chim duhmi cu Khrihfabu kan i pehtlaihnak le Khrihfabu nun kan i hrawm hna hi nak ah hin chungkhor khar khat nun he aa ṭhen khomi kan si hna lo. Hika hmun te i nan sin i kan ṭhut kan dir khawh hi kan i lawm tuk. Kan Khrihfabu sinah kan ṭhu kan dir ko tiin kan thinlung ah um ti te kha kanmah kan Khrihfabu fanu fapa hna le hika hmun a rami kan zapi kan thinlung kha van chim tak ka duhmi a si. Kan cathiang relmi chung tiah khan kan lut lai. Minute 15 caan ka ngei i 15 chung tiah lim khawh kaa zuam lai. Jesuh vawlei a tlonlen lio caan ah hin sibawi thiam ngaingai pahnih an rak um i pakhat cu Hillel a si i pakhat cu Shammai a si. Hillel hi minun nem, mi toidor a si i Shammai hi mining-hngal deuh, mi puarhrang deuh a si an ti. Chimkem bia pakhat anmah pahnih nun in a rak lar ngaingaimi cu pasal ṭha cu Hillel bang i toidor sehlaw Shammai bang thinhung in um hlah seh an rak ti ti si. Mi toi ah i dor hi Pathian duhnak a si tiah kan zumh cio. Hi vawlei ah thluachuah hmuhnak lam a si ti zong kan zumh fawn. Nain nifatin kan nunnak ah mi toi ah vaa dor taktak hi a fawi tawn lo. Nunpi kan i harh ciomi lungput le nunzia pakhat a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu lungput le cu nunzia cu nan i nunpi khawh si ahcun vawlei nan nun hrimhrim ah hin lungdaih hnangamnak ahohmanh nih chuh khawh lomi nan hmu fawn lai i hi vawlei nan nun lawng si lo vancung ram ah khin dakaw a ngan bik nan si fawn lai cu tiah a kan forhfial i a kan cawnpiakmi a si fawn. Asiahcun cu toidornak cu zeitindah kan i fian ning cio a si? Cu toidornak cu tah nunpi dingah zei ṭhathnemnak dah a chuahpi lai? Asiahcun nunpi kan duh a si ahcun zeitindah kan i nunpi lai, aho sinah dah kan cawn lai ti kha ni thaizing ah a tawi tein langhter ka duhmi a si. Nulepa hna, anih cu mi toi ah aa dor taktak tiah kan pawngkam minung hna khi kan ti tikah mi fialmi paoh a tuah tinak a si maw? A si lo. Mi toi ah aa dor taktak si kan timi pawl khi anmah te ah khin an sining taktak te a um ve ko. Nain midang he dawlerem tein nun i hrawm an duh caah minung hawi caah dawntu a si sual lai ti an ruahmi an sining kha pakhat hnu pakhat in ṭhumh khawh aa zuammi tu khi an rak si deuh. Mi toi ah aa dor kan timi hna khi minung hawi cungah cuan aa zuam zungzalmi si loin minung hawi kip he i dawt le i rem aa zuam zungzalmi tu khi an si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cu kong cu kan Baibal Cathiang ah number dal 12 caang thumnak ah hitihin a ti. Moses cu vawlei cung mi vialte lakah lungnem bik a si tiah a ti. Mirang Bible cheukhat ahcun aa toidor tukmi a very humble man asilole aa porhlaw lomi a man with no pride tiah aa ṭial. A sullam cu mi toi ah aa dor tukmi a si tinak khi a si ko. Cu mi toi ah aa dor tukmi a sinak cu a nunnak in tette a khaanmi pa a si. Sal ah hremmi a miphun hawi he nun hrawm a duh ruangah siangpahrang fanufa sinak kha a kaltak ngam. Siangpahrang chungkhar nih thiam herhmi fimthiamnak tling khitkhet tein a cawng i a thiammi a si ko nain Pathian ka hram ahcun kei cu biachim holhrel a thiam lomi mi ka hak leichum ka aa ka si tiah a nun a ṭhummi pa a si. Mithiang Paul nih kan Bawipa Jesuh Khrih hi mi toidor dah khawh a si cu i cawn awk tlak dah khawh a si cu ti kha Filipi dal nih caang ruk in caang sarih ah a langhter. Pathian sinak kha a ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awkah a rel lo. Amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha a lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang tiah Jesuh Khrih toidornak kha a fianter. Tawifiang in kan hun fun a si ahcun toidornak kan timi hi minung hawi he tawlerem tein khuasak ṭi khawhnak ding caah dawnkhantu mah sining ṭhumh hi toidornak a si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak cu toidornak cu zei bantuk ṭhathnemnak dah minung kan nunnak ah hin a um? Kan society, kan pawngkam minung he nun kan i hrawmṭinak zeidah ṭhathnemnak a um? Kan Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah tah zei ṭhathnemnak dah a um ti kha a pahnihnak ah zohṭi dingah sawm kan duh hna. Cu kong cu kan Bible ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a bia in siseh, a nunnak in siseh hmun tampi ah a langhter. Asinain a bia in a langhtermi pahnih te ka hun char ta lai. Pakhatnak cu Matthai thawngṭha dal nga caang nga ah kan hmuh khawh. Kan Bawipa Jesuh nih nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih aan kamhmi hna kha nan co lai tiah a kan cawnpiak. Pathian nih aan kamhmi hna kha nan co lai ti si i Pathian kamhmi co cu zeidah a si hnga ti kha van fian dingah an har ngaingai ve. Hrilhfiah thiam tampi hna nih an timi cu vancung pennak co kha si lai. Pathian ṭang cung i va dinh kha si lai, zungzal nunnak chung i va luh khawh kha a si lai tiah a hrilhfiahmi tam bik kha kan hmuh. Asinatein nihin vawlei nunnak ah sullam ngei in hi bia hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a si tiah hrilhfiah a petu hna nih cun Pathian kamhmi co timi hi vawlei nan nun hrimhrim ah hin lungdaih hnangamnak nan co lai ti hi a sawh duhmi si an ti. Vawlei nan nun hrimhrim ah hin daihnak, hnangamnak, lungdaih hnangamnak kha nan co lai ti hi a sawh duhmi si tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh khawh. Salm fung 30 le fung sarih caang 11nak kan hun relmi ti ah khan a chimmi cu mi toi ah aa dormi cu ram chungah hin him tein an um lai i daihnak kha tlamtling tein an hmuh lai tiah a ti. Mi toi ah aa dormi cu vawlei nan nun chung hrimhrim ah lungdaih hnangamnak nan hmu lai ti hi Bible a kan cawnpiakmi a si ko. Vawlei na nun chan khat chung te ah hin lungdai hnangam tein nun na duh maw ti hi hal kan duh hna. Vawlei na nun chan khat chung te ah hin lungdai tein hnangam tein lunglawm thanuam tein nun na duh maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi a phi a um. Mi toi ah a va dor ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a phi a kan pek. Mi toi ah va dor hmanh lungdaih hnangamnak na hmu hrimhrim lai ti hi a si. A pahnihnak cu Matthai thawngṭha dal 18 caang khat in caang linak ah khan kan hmuh khawh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi toi ah aa dormi cu vancung pennak chungah a ngan bik a si lai tiah a kan cawnpiak. Bible hrilhfiah ah hin kan hman ngaingaimi Matthew Henry nih hin Jesuh zultu hna kong ah hitihin a chim bal. Jesuh, Jesuh zultu hna nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih an zulh tikah hin sui luchin an i cuh tuknak ah hin seihnam le an vailam phorh kha an philh sual tawn ee a ti. Sui luchin an i cuh tuknak ah hin an seihnam le an vailam kha phorh an philh sual tawn ee a ti. Jesuh zultu bak nih cucu an philh sual tawn cu. Nangmah le keimah zong hi Jesuh Khrih zultu kan si natein sui luchin kan i ruahchan tuk ah le kan i cuh tuk sual ahcun kan seihnam le kan vailam hi vawlei ah phorh philh sual a fawi te ti hi hika zawn ah hin a langmi a si. Cucaah cun voikhat cu an seihnam phorh le an vailam phorh kha an philh deuh si lai cu. Sui le chuin kong cu an buaipi i hitihin bia an hal. Vancung pennak ah ahodah a ngan bik tiah kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia an hal. An thinlung kha Jesuh nih khan a hngalh ziar i a lehmi hna cu vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dormi a si tiah a phi a pek hna. Khrihfa hlabu 279 vailamtah ralkap a caang linak zawn te ah hin mi ngan si awkah kaa zuam lai. Bawipa ral ka ṭhatter. Na rian ca sifah ka ing lai. Nangmah bawmhnak ka herh a ti. A nolhnak ah min ahcun min sung a si. Kei caah a thimi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmuh lai tiah hika zawn han kan hmuh khawh. Vancung pennak ah mingan si na duh maw? Dawtmi nulepa u le nau hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a phi pakhat te a kan pekmi um ko. Ka fa mi toi ah va dor ti hi a si ko. Mi toi ah va dor Khrih caah sifah in mah vailam te si khawh tawk tein phorh te hna hi vawlei ah mi ngan ah Bawipa nih a ser lawng si lo vancung ah mi ngan bik si khawhnak lam ah Bawipa nih a awtmi si ti hi kan cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Luka thawngṭha dal 18 cang 14 ah khan kan hun relmi cu a tuanbia ka lonhtak cang lai zapi kan theihmi si caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitihin a kan ti. Amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser an si lai tiah a kan cawnpiak. Vawlei cungah miphun lianngan ah Bawipa nih a sermi hna hi mi toi ah aa dormi miphun an si ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiak ning cu a si. Ke a si ahcun cu tluk in a ṭhami vawlei kan nunnak ah vawlei kan nun chungah ti ko usih ahohmanh nih chuh khawh lomi le lakpiak khawh lomi lungdaih hnangamnak lunglawmh thanuamnak kan timi vialte a chuahtertu toidornak zungzal nunnak vancung zongah mi ngan ah mi a sertu le vawlei i nunnak hrimhrim ah minung hawi sin i tlonlennak ah mi ngan ah mi a sertu toidornak kan timi cu cawn kan duh cio lo maw? I nunpi chih kan duh cio lo maw ti kha biahal dingah a ṭha ngaingaimi a si. A si ahcun cawn kan duh i kan i nunpi khawhnak ding caah a lam a um maw? A um tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hitihin a kan cawnpiak. Maka thawngṭha dal nga caang 20 le caang nga sang 30 le caang linak karlak ah kan rel khawhmi cu hihi a si. Voikhat cu kum 12 chung thichuak zawtnak nih a ṭemṭawnmi nu a um. Sibawi tampi nih an thlop i aa thlopnak ah kan Cathiang nih a chim ning te cun a ngeihchiah suingun chawva vialte a dih dih cang a ti. Nain ṭhat lei panh loin a zawt a zual chin. Zeitluk zaangfak dah a si mu. Ṭhat lei panh lo a zawt a zual chin a ti. Cu nu nih cun voikhat cu thawng a theih. Na hmai ah Jesuh an timi kha a a kal lai kha aa chok lai kha ti kha a theih. Leklak a tho i khua a cuanh ve tikah Jesuh pawngah aa chukmi cu an tam tuk hringhran i a zulh khi a kulh in an kulh dih tikah a zeiti hmanh in va chawnh va biak i bia va ruah awk ṭha khan aa tuah lo ti kha a hngalh caah khan a thinlung ah a chuakmi cu a puante ka va tongh ahcun ka dam ko lai timi zumhnak kha a ngei. Cucaah cun a rannak in a puan ka tongh ahcun ka dam lai timi zumhnak bak he khan Jesuh lei ah khan a fuh panh a ti. A zuan hnawh Jesuh puan cu a tongh taktak. Aa ruahchan bantukin a tongh le cangka tein a dam dih ti kha kan cathiang kan hmuhmi a si. Bawipa a ṭhat ning hi mu. A dam thek vek i Jesuh nih a chunglei in ṭhawnnak a chuah kha a hun theih ve tikah ziah hodah ka tawng tunai cu ti si. A zultu hna nih hi vialte minung nih an in kulh i na pawngah an in zulh i aho paoh nih an in hnorsuan dih ko cu ta. Aho nih cun dah a ka tawngh ti cu zian nan ka hal nan na kan hal tiah Jesuh kha tlawmpal te kha an mawhchiat cu Baibal ca kha va rel te u law. Asinain Jesuh nih a let hna lo a zultu kha dai tian a um nain ahodah a ka tawngtu a si kha ti kha cu a ngiat ziar. Cu caan lio ti ahcun minu nih Bawipa ka hram ah khan a va kal i keimah nih kaan tongh kaan tong i hi zoh hmanh hi kum 12 chung ka zawtnak vialte ka dam dih ka thiang dih cang ti kha Jesuh sinah tette a va khan. Jesuh aa lawm tuk i Jesuh nih a timi cu ka fanu na zumhnak nih aan damter cang tiah a ti. Hi hrilhfiah kong ti ka rel tikah ka uar tukmi cu Mennonite elder pakhat a simi Athos M. Amorim timi nih khan hika zawn ah Jesuh Khrih a lungput hi khuaruahhar a si, cawn khawhmi nun a si tiah a ti. Jesuh nih damtertu amah kong nakin damnak a hmumi nu kong kha biapi deuh ah a chiah tiah a ti. A biapi tuk. Cucaah Jesuh nih minu kaan damter a ti lo. Na zumhnak nih aan damter tiah a ti. Kan thleidan thiam a hau ngai tiah ka ruah ti Khrihfa kan nun ah. Biapi tuk. Jesuh nih amah kong aa thangṭhat bak lo hi. Damnak a hmumi nu a zumhnak tu kha a thangṭhat a lawmh ti philh hna hlah usih. Vawlei cungah Khrihfa tampi hi kanmah kong kan i thangṭhat ve tein kanmah kong kan i thangṭhat le cangka in kan Baibal cathiang ning tein ṭhumh kan si colh lengmang. Kanmah kong hi kanmah tein kan i thangṭhat lo i mi damnak hmu lakin kan bawmhmi i a dammi kong kan thangṭhat hna a si ahcun Bawipa nih kan i theih lo karlak ah mingan ah kan ser i a kan hlorh ti kha philh hna hlah usih. Cucu Baibal bia bak si Jesuh nun cawn awk ṭha tukmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kum 12 chung a thi chuakmi nu a damter nain ka fanu kaan damter a ti bak lo. Na zumhnak in na dam tiah mi nu i a zumhnak kha Bawipa nih a thangṭhat piak, a lawmhpiak ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak Johan thawngṭha dal ruk caang khat in caang 15 tiah khan kan van zoh ta lai. Voikhat cu kan Bawipa Jesuh nih amah cawnpiaknak a ngaimi minung kan Bible Cathiang ṭial ning ahcun pa rual hmanh khi thong nga an si ti si i nu le ngakchia he cun an tam tuk lai ti an timi kha a si. Cawnpiaknak a ngeih hna i cu ahcun an rawl a ṭam cang. Ngakchia pakhat nih a hlutmi changreu hlum nga le nga pahnih te kha khim tein Jesuh Khrih nih cu vialte mipi cu a dangh hna. Cu sining kha a hnu in a rak ngia i a theimi mi zapi nih khan, ah hi pa hi cu vawlei cungah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko cang hi ta tiah an ti i an tha tho tuk. Cucaah cun hramhram in siangpahrang ah khan ser an timh ti kha kan Baibal ah khan kan hmuh kha mu. Hremmi miphun caah cun cu bantuk thil lianngan a tuah khomi pa an sin a phak tikah cun an i ruahchanmi pa hi kan sin a phan ko cang ti an ruah caah khan siangpahrang ah ser an timh ko cu. Kha thil kha Jesuh nih a theih ziar tikah tlang cungah a kaltak diam hna ti kha kan Baibal ah khan kan hmuh. Athos M. Amorim nih cun Jesuh nih vawlei thangṭhatnak sivai iapnak kha a hrial tiah a ti. Jesuh nih hin hi lio caan te ah hin aa ralrin tukmi cu vawlei thangṭhatnak sivai nih a ka iap lai i ka tlu lai ti hi a phang tuk an ti. Hrilhfiahtu nih an hmuh ning. Cucaah cun Jesuh Khrih nih vawlei thangṭhatnak sivai nih a ka iap sual lai tiah a hrial diam tiah hika zawn te hi an ti. Hi kong he pehtlai in hin tahchunhnak te khi ka thinlung ah a caammi pahnih te khi a donghnak lei zong si caah hei chim tak ka duh. Peniel tipil Khrihfabu Kankalam sang i a ummi ah khin Khrihfa upa thimnak an tuah i church chairman thimnak an tuah. Cu ahcun Pu Thla Hre kha church chairman caah khan an thim. Pu Thla Hre nih hmuhtonnak a ngeimi le pumpek nun a ngeimi kan ṭuan hawi nih church chairman cu kan ṭuan piak hna selaw anmah bawmtu tu ah kei kaa pumpe ve lai tiah a el hna an ti. A taktak a si. Naule nih a hawi nih church chairman an ṭuan i bawmtu dirhmun tein lunglawm thanuam tein atu hi a dirkamh hna. Kan Khrihfabu ah khin a um bal lomi 30 le kum hnih tuanbia a um bal lomi pakhat a um bal ve, a cang bal ve. Khrihfa upa thimnak kan tuah, church council kan ṭhu i Zion Tipil Khrihfabu i church president thimnak kan hun tuah. Cu ahcun me cu an hun thlak ciammam i minung za leng kan si ve cu mu kan Khrihfabu i kan church council hi tlawmpal te a ngan pah ve i. Cu ahcun mi an hun thlak ciammam i Pu Ceu Or kha a chuak church chairman caah. Church chairman cu ka ṭuan kho bak lai lo. Ka sining le ka dirhmun nih a tlinh lo caah ka ngaithiam u tiah church council cu rumro lo bakin a nawl bak khan a nawl hna. Church chairman cohlan lo te bakin Khrihfa upa rian te kha nihin ni tiang hi lungtho taktak in thanuam taktak in mithmai pan taktak in nihin ni tiang hi Khrihfa upa rian a kan ṭuanpi. Vawlei thangṭhatnak kan timi hrial thiam nun hi toidornak kan timi lam zulh khawhnak ding caah a biapi tukmi a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah dawtmi nu le pa le nau hna kan bia kan fun lai tawi tein toidornak sullam taktak hi hrilhfiahnak tampi a um lai. Nani thaizing ah chim ka duhmi cu minung hawi he daw le rem tein khuasak ṭi khawhnak ding caah dawnkhantu mah sining ṭhumh i zuam hi toidornak a si tiin kan fian khawh ahcun Baibal a kan cawnpiakmi hi kan nganh dih lai lo ti ka zumh. Cu toidornak cu zeicah dah ṭhathnem ti ahcun vawlei kan nun chung hrimhrim ah hin lungdaih hnangamnak a chuahpitu a si i Bawipa nih mingan ah a kan ser khawhnak ding caah a ngeihchunhmi lam pakhat a si ti hi philh hna hlah usih. Cu toidornak cu khoika dah kan cawn lai? Jesuh Khrih sinah kan cawn lai. Jesuh nunnak bak ah cawn ding a tam tuk. Cu chungah cun pahnih te kan chimmi a um. Zei si tiah cun kan minung hawi kan mai a nai bikmi lawmh khawh i zuam hna usih. Mah kong ka chim ahhin cun kaa phuhrung pah cu kan nu hi kum 13 in ka nau. Ngakchia hmuh in ka hmuh peng i ngakchia cawnpiak ka cawnpiak peng i thil ṭha a tuahmi zong hi ka lawmhpiak kho lem lo. Ka thangṭhat thiam lo. Thil ṭha ka caah ka tuahpiakmi zong hi hi ngakchia nih a u a tuahpiak ding phun khin ka hmuhpiak hi a zei ngai ngai khin ka vei kho lo khi ka lawmh kho lo ka ti lai cu. Keimah bantuk nan um ve tik maw ka thei lo mu. Rianṭuan hawi innchungkhar khan hei chim ko seh law mu nu le va karlak hna khin ti thil ṭha tuah khawh chunh tete lawmhpiak khawh hna hi mu chungkhar damnak si ko cu. U le nau ṭa le far zongah khin mu suingun chawva tam tuk a tum a tlangpi i pek hi si lem lo. Thil ṭha pakhat pahnih te kan tuah chunh te rak i lawmhpiak khawh hna hi u le nau karlak zong rak i dawtnak si ko. Khua le ram zongah khin zoh hmanh u i dawtnak taktak kan timi hi mu nubu nih thil ṭha pakhat te an tuahmi va lawm hna hmanh u nan khua a hninghno lai. Nubu nih an tuah khawhmi thil ṭha pakhat te kha va lawm hna hmanh u Khrihfabu a dam lai. Atu cu mate lei khan chim ah khan tlawmpal te khi ka thling a za pah. Hiti lei hin ka vun chim deuh cang tuah lai. Kan pa le pawl nih thil ṭha pakhat pahnih te an tuahmi hi mu nu le hna rak lawm hna u. A ruang cu kan nu le hna tu caan a hmangmi pawl le hika caan hmannak te kan zoh tin kan nu le pawl hi nan teima tuk. Voi khu cu Zion ah pumhnak ah aa pummi ka rel milu ka rel cu. Aa pummi kha 780 kan si. Cu lakah cun pa aa pummi kha 230 a tangmi nu an si dih. Vanram kai sehlaw kan pa le nih hin kan nu le ki maw kan i awk lai ti kha ka ruat. A fawi te mu. I ka hei chim duhmi cu chungkhar khar ah nupi le pasal, fale le nu le pa kan i pehtlaihnak ah siseh, rianṭuan hawi Khrihfabu khua le ram ca khua kan khannak ah thil ṭha kan tuah khawh chun tete hi i lawmhpiak khawh te hi a biapi tuk ti kha ka chim bia si i cu bantuk in minung kan nunnak a kan hrial khawh lomi a si i vawleicung hruaitu lawng si lo zumtu hna kan ca ṭih a nung bikmi tukforhnak pathum a um an ti tawnmi chungah khin pakhat aa telmi cu thangṭhatnak a si. Cucaah cun cu thangṭhatnak pi cu Jesuh nih zeitindah tei khawh aa zuam ti ahcun vawlei thangṭhatnak iapnak hrial kha Jesuh aa zuammi nun si ti kha philh hna hlah usih. Hrial ding a chuah ahcun hrial ko hna usih ralṭha tein. Vawlei thangṭhatnak hrial khawh nun hi toidornak lam zulhnak lam lawng si lo. Vawlei ah siseh, vancung ah siseh, mi ngan ah Bawipa nih a sernak lam a si ti philh hna hlah usih. Thawngṭha kan i hrawmmi kan zapi ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen.